Thobela mogagešo, thobela mopedi, pele gohle mo o leng gona le kgono le ke tlo ruta ka sona segagešo, ke tlo swara ya lethumaša ke ra lona lešoboro, ke tlo swara ya lethumaša ke ra yona lešoboro ngwanešo. Lethumaša ga le apee tšhima, batho ba Modimo, lethumaša ga le apee tšhima batho ba Modimo, le ga nyanyanyanyanyan ka re lethumaša ga le apeše ngwetši, Modimo wa ka, lethumaša ga le apeše ngwetši. Ke tšwela pele, lethumaša ga le apee dipitša tše kgolo wene, lethumaša ga le apee dipitša tše kgolo tša ka kua basading ka kua. Ke tšwela pele, ga ka fetša le gannyane, ke sa tšwela pele ka yona temaneng. Ka re lethumaša ga le apee jwala bana ba Modimo, bana ba tšeakgalaka, bana ba thulare, lethumaša ga le apee jwala, ga le apee jwala. Ka re lethumaša ga le tšware ntepa, Modimo wa ka, lethumaša ga le Modimo, ga le tšware ntepa le ga teng, bana ba tšeakgalaka. Go lethumaša ga o apere ntepa goba theto, lethumaša ga le lebelele mphato ge o eswa, lethumaša ga le lebelele mphato go eswa bana ba kgoši. A re kwaneng, lethumaša ga le hlakelele sealoga le ga tee. Malogo le ra ba bona mathumaša man a hlakala dialoga, Modimo wa ka, ke semaka selo seo. Lethumaša ga le hlapiše sealoga, Modimo wa ka mo Jehova Jire, Jehova Lashia, Messi, Adonai, Shaddai, go diregang ka melao e re fileng yona, Modimo wa ka, bana ba tšeakgalaka, bana ba thulare, Modimo wa ka, o hlapiša jwang sealoga o lethumaša. Bana bešo, ke nyaka go le bontšha selo se sengwe gore le kgone le go direga dilo tša mehuta-huta tše. Batho ga ba tekilele le ga tee. Ke ka fao go direga dilo tše dintšintši tše re sa di kwešišeng di diregang tše. Jwale kgone le ke le mosekaseki wa ditaba, ke le mosekaseki wa setšo, ke le mosekaseki wa tšona dilo tše ke di sekasekang tše. Ke re bana bešo, ga re hlokomeleng seo re se dirang, bana bešo ga re hlokomeleng lebele re tloge re le hlodi mahlong, re tloge re le careful. A re beng careful bana bešo ka dilo tše dintši. Lethumaša ga le phekole goba go sware dikgagara, ga le phekole lethumaša bana bešo. Lethumaša ga le solele ngaka, Modimo wa ka mogolo, lethumaša ga le solele ngaka. Modimo wa ka, ke tšona tšeo bana bešo ke le fileng tšona tša lekgono, ke tšona tšeo dijo tša setšo, dijo tša ga borena. Jwale ke re bana bešo ga re beng careful, re se ka ba ignorant, re hlokomeleng bana bešo dilo tšeo re dirang, re hlokomeleng, re se ka ba ignorant. Modimo wa ka ke re a le thuše ebile a dire gore le tsebe dilo tšeo di hlokegang gore le di tsebe gore le thušege maphelong a lena.